Na oa ea o mauna masawalia lele lela o mau suafa lo uali ie la bea I mai ai lau au mauna ua o iloa lava na e whaia Mase mafua ana moni na e whaia ioa Whaailoa mailo uali ilo Fina ngalo mamanu o maua lo uola Lo uali ie Whaailoa mai ai lau au Malepe ai lo ufatu mamali lo imatsa ona olo aloma lo wali ie fa'afetai lava ilo alofa ua o sau ea samu mai ilo Sa umase aila e nau nau I vai tafe Ua o matua mo o mia o elo Ua li I se I e alo Pamai Pa amole mole O lo ua ngana ua na la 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 E te wholofa mpatalo whatu tato ina liva enga le fiafi 2 minute te eletu la 5 o le whauwina neo tato ko kalame Manai o Manava o Galuega sai foi ne fiafi I le na lua e so tato a inga mesi o leu anga ia tui motu malawa e patu foi si whamalo ia I lato umalava leo wa whiangai ma Galuega liva enga o le fiafi niso I lato leo wa tu ua whalewhainga ruenga manga ia tui maota malawa I ia le tō leua tato o lia mai whole ni vaenga o le fiafi o le so ina ni o tato o kalame Manai o le Manava o ruenga ia wale no fufafi le muina fo I o le nea fiafi fia lava se vaenga o le nei ke lope o lo e whaafonga mai moa mai ai ia mwhai o na au atu le tala inga au atu le upua le tua ina ia whai tātou ma au ngā le tua o le tātou Manai lana le ni vaenga o le fiafi au ina ato il tātou whaamalo ia ma le tātou whaafitai tātou ainga le whianga iai ma ngā luenga o le nea fiafi ma lo le onusai ma lo fo le tautua ainga ma lo le tautua tunu ma lo le tautua I kalesia ma lo le tautua nu ma lo le au na I le tua ia le li le vaenga o le fiafi leo whai ona toi tātou laulua silfa I lunga o pea ngalu le ea o lo o tu mau pea le wha malo longa le toi so tātou ainga ma lo lava le ngā lului ma lo whai o whaiwa le whaua mata on tātou wa ngātou le whai unga neva yaso
o lo mafatotonga pea whaamanuianga le tua ia te oe malou ainga mole atu whaftaitele tātou ainga lango ai maise o tātou wōma pa anga o lo whapenao na wholo tātou polkalame i lea taimi mo lea taimi atalo whatu lau polkalame Manai o Manava o Galuega ai ale tāpua inga to iwi tau ano o lo tui mai e au sina o tala lei tamamtina matua ma lo fai o faiva ma lo fo tatalu ma lo le tap wai ya le o tato wa lia me fo le vai ngole fiafi ma eu le lofo le tua ya te oe malo ainga ameni e le fangaloina fatalo fo ya ona le tua ya o lo tap ia fo ia faiva sa boa fa no nui le li ya wase file muo le tua tono ainga tono e kalesia tono fala potonga se yo o lava i to tonu o le fina ngalo le tua lo tato ngalu lue ai. Ia le li fatalo fatu Amerika Samoa ni vaenga le fiafi e tal tonunga ia o au atu le susulo le la le tua i au kilangi nei i le meolo o a fion papa au i fo i tato uso no tutua oi o Amerika mamnua tutuila mamnua malo i ele atua nei vaenga o le fiafi fatalo fatu foi Polum svai, ma lo le ngā lulue, ma lo le tauata e nei aso i ia mavi ia le tua, le haua tātou wau lia mai hoi. Le nei vaenga o le fiafi fatalo fatu hoi, Australia, Hawaii, Amerika, ma lo lava le soifua manuia nei vaenga o le fiafi. E mo le toi fa ma lo ma fa tai tātou inga ilungo penga tfailangi, lea taimi o lo au mailo taimi e whaavanoa e te fia e whaalongo le upua lea tua ia whai oe ma whaamanuianga i le tino keriso share le tātou pokalame share le upua lea tua tātou te whaamanuia e se loto whaamalosia i pea le tino keriso nei la fiafi ia tātou te le i o loa ia e watu le ao whaatalofa ia il tātou ainga lewa pale mai lungo il tātou o nanga neiva ainga o le fiafi ma lo le soifua manuia swafa Yesu swafa au le leo il tātou li faola patalofa toi lopo kalame lopo Kingdom TV channel e mai se woma pa anga o la tau o lo munmuta ia nei au nanga i lea taimi ma lea taimi yaso umo il tātou savalinga ma lo whaftai e le whangaloina fo ia il tātou wha ma lo ia tato sponsor so langoina tato missiona ia vi ia le tua ni vaenga o le fiafi ia o lo anga le lei mai pe le tua ia tato malava o tato Manai o Manava o Galuega ni vaenga o le fiafi si avatu le famnatu le ono le sa o anga ia tu lungo le ala wa fo le pikino se fana wa o fai lava si fo fusi o lungo le wala ia wa mata fo poloka wala nei vaenga o le fiafi ia ono le anga ia ton mamalo so tato watu mu i mota malawa ia iai le saunga le mu o le tua ia te tato umo ia fo fautauta e fa fo elo sai lungo le ala vai lau telefoni a wolfa o ngalo telefoni pe a fa fo ele o sa ia to le lau telefoni tono le atu ia ai tautua nā ma o i saunga le mu e le ngata fo i leo tono tātou ainga vai le whetau le whale loka le lei tātou ta vale loka le leo tātou ta vale ia e maisi ia o so se mea lava lunga loi whana o le tua ia iai le puipuinga le tua ia te tātou lava o le tātou manaila le naua sila mai ai o le loto le auna a heart of a servant o inaolo o au mai a te tātou se ata mase ala fua na whata oto Yesu Keriso leo wa whaima whata i muanga leo wa tau mua vai ngalu i le soifuanga whakirisiano o tangata soifua wa tau lai mea umai a Yesu Keriso o ia o le na te whaatoto ina i tātou ma o ia o le na te ati na ina i tātou i eleri. I ele nama la ina naua sila fia le tala o le pōlawa leo le tau saminga a ele i whaia le tau saminga o le pasika tele
mai wa sila fia Yesu o mai ona poia e tu ua ia o le mafutanga e tu ua ia o le lalangi ai maliu atu i lona tama wona fe mai wa oso le alofa i le li faaola ona ona tangata o i le lalangi wa leo le aia tu ua i latou le la ua latou fape atu ia Yesu ia la fafea ona e tuina i matou la e fio atu i lau tama mai la i o tala Yesu le ai wa ua lofa atu ia te outou o lo ua lofa fo ia te outou e ui o te alu ese i le tinu ai o te iai ia te outou le ngata anga o le lalangu le ngata anga o mea uma i eleli o i foi la alo a mai ise le sona mo i tātou Pantua le taimi leo lai faile tali suanga Yesu ma ona so ai fai mai le tala le tuspa ia ua tu'u e le ti apolo i le loto o le tangata o Yuta le sekara le ata li'i o le tangata o Simon ia fa'alata iate ia ai fai mai wa o sila fia Yesu i ia le li mai o sila fia Yesu wa tuina mai mea uma e lona tama i ona lava au e le ngata foi lea wa maliu mai o ia mai le atua o le ato e maliu atu foi o ia i lona tama i ia le li le anga o ia o le atua i ia le li ia ona iai leo tatou fa malosi mal tatou fa la i au e le vaenga o le fiafi fe mai ua tu le li fa o le lunga ua tu Yesu a faile tali suanga fe mai ua tu ese ona ofu ua tango o ia le ia so loi ua fusi ate ia ona li lingi le ia o le vai le ipu e mulu wai vai ona so ma so loi ai i le ia so loi ua ia fusi ai ma solo ai o lato vai amen o le loto le waunga ai ma o le nei fiafi o a mai oi ele nei fiafi o a mai oi le nei taimi o le tatou savalinga falfato tuo tatou ngalu e ai awane ngalo ia te oi o le fata imuanga leo mea umalava me ia faile tali suanga e tu lunga Yesu ua tatala ese ona ofu o le ata o le loto maua lalo le auaunga mai ua ia tango le ia so loi ua ia fusi ai ma li lingi leo le vai ai solo ai pe mulu ai vai o le au so i eleli o se auaunga i nā loto maua lalo o se auaunga ua ia faa taotoina se ala fua ai le ia ngai atu le ua apostolo po le au so i le fe au ma le ngā luenga amen i eleli ai fai mai la le tala le tuspa ia mai ia au fai le ngā luenga Yesu la e alu le tali suanga ai tu'u e le ti apolo i le loto tangata o Yuta e natea fa'alata ina ai Yesu ke wiso ia le atua ai fai mai tala tuspa ia au asila fia Yesu ua tuina mai el tamamea uma lava yona a au ia le e ui ala o langa ia Yesu tini alanga o la sa ato atoa fo ele tua o Yesu ke wiso e nate sila fia ai mea uma lava ma ngai ai o vaenga na ia inga vaenga mo to ese ona of vaenga lona lua wa ia tango au maile ia so loi tolu fe mei wa ia fusi ai ate ia amen mai ona li lingi le Yesu o le vai i le ipu e mulu ai vai ona so ma solo ai le ia so loi wa ia fusi ai ia leli te le yo se ata fa le nganga na mea mo tatou a tatou toyo ai fo longo winga o le situ la ia le ua maua mai tatou manai o Manava Galuega ni vaenga o le fiafi o le loto o le au auna
o a mai o le nea fiafi. O e maua le loto lea faa le au auna, na sau mo le tato li o Yesu Keriso. Na ia le manatu ai lona i tua, na ia le manatu ai lona mamalu, o ia o le ata li o le atua, na ia le manatu ai o ia o le faola, o ia o le Keriso. Ai fe mea, mai ua tu ia ilunga, a o fai le talisuanga, ua to ese iona ofu, ma ua whapenao na tango atu le ia so loi, ua fusi a teia, ma fai loa ma le ngaluenga. Mi ele ali. Ele fai ngofia la ngaluenga Yesu Keriso. Ai te le i o se sa vali o lo momoli mai e ia te i tatou. Le anga o le atua, o le Keriso, o ia leo lea, fai ta imuanga o mea uma o leo langa au auna o so o se Kerisiano. Fe me leo tala tuspai, fe me ua o atu iai. Ua o atu ia Simona Peteru. Awa ke ia Yesu fai mai o Simona, lea li i. E te mulu e yo vai. Hallelujah. O fea wingi mea lea laku Yesu e mulu vai e fai mai. Lea li i. E te mulu e yo vai. Ia lea li. Sila fia ele tua mea uma. Sila fia Yesu mea uma. Ele tuina mai o ia e lona tama. Wana maliu mai o ia mai lona tama. O le atoia. O le atoe maliu atu foi o ia i lona tama. Amen. E mai lo leo Yesu i ia peteu. E te leiloa ea. I ia leli. Ai au te whaia mea uma na o sawai. Na ia whaatau nuu. Whaatau nuu mea uma na o sawai. I ia leli. Praise the Lord. E sanu tautia. Hallelujah. E mailo maltala tangata leo peteu. Se ka kei loa me mol tangata fo i lele. Pos tangata fa alata. Tangata fa pena. E leilonga se mea e sanga solo e fai maltala. Pai le fea ku Yesu i oi. O lea lava. O le mea lea na usau ai. Ai fai mai le tala peteu ia Yesu. Peteu. E te le mulu i o uwai e o i le whaabawang. Oka so le se malo losi o. Ke leo me le mawhau i peteu. A leua, o leua tā le taimi o le atua. Leua o le taimi o Yesu. Leo le ai atu ua le mawhatanga. Ai toi whoki atu i long tama. Ai mai Yesu. I au tau wa ai mai. I au tau wha o ao mai. O au lava o lea. Au auna ma le loto maua lanu. Fai mai lo leo Yesu ia peteu. Peteu. A fai au te le mulu ia te oi. E le ai sou tofi whaatasi mau le maa lo tama. Usala le ua fia master ku peteu ia Yesu. E me Yesu. Peteu. Le ia master oi. E champion nga. Mai lo le yo. Maka ukia o kala ka malo. Whengi mea loa wha solo ku Yesu e mulu vai ono so. Ai fai mai mea malo pira ia Jesus. O te mulu e yo vai. Ia le. E longo fia mo tangata wha alata. E longo fia mo tangata pepelu. Mai lo Yesu. I oi. O le mea lava lea no usau vai. Ia le li. No usau e fai le faa o ao ia te auto. Ai fai aku Yesu ako e fai mai fu pete. Yesu e te le mulu ia uwai e o le faa vavau. Palonga tu Yesu so a. Ele ai li pe kaufia poko e ali pira manga bea ali pira. Mai lo le Yesu ia pete. Pete o kei falongo mai la oi. Pule oi peteu stai, pule oi pete whaalongu. Mi ia leli, e whai mai leo Yesu ia peteu. A whai o te le mulu ia te o. E le ai sou tofi whaatasi mau le maa lo tama. Ameni. So, wai e le, o male fi mau o ka maa.
Melo mal mea peche. Ia leli. Wa lava na o vai. Lava na o vai o lima malo ulu. Ia letu. Fa mai leo Yesu. O leo o tai. Ia tau o ona vai. Ai mama mai. Ia leli. Nga vai vai tangata tau whaavalea. Leilonga se mea skill solo ai le tala noa. Mai tau le leis tangata e tau whaavalea, whaalata, i eleli. Lea foi la wa matale ngā luenga Yesu. Ala fu e whaalia kualonga i loa, whaalia tualonga fia poto. Whaalia tuale mea lau whai mai Yesu ia wale lei. Ia mulu la, uai mulu ma ulima, mulu ma ulu. Mai Yesu ia peteu le ai. O leo o tae ia tau ona vai ai mamaha umai. Amen. E lea o ngaunga mulu uma. Ia praise the Lord. Lea wawai atu leo wanga i mai ia si o tatou tamai a fiu. Ia pasta lela uma tatou manai. Ia o nanga ia tui leo tatou taulanga fiafi ni vai ngole fiafi. Mai lo leo Yesu. O leo o tae se penga o vai a ke mama uma ia e lea nganga mulu uma oi. Tau au lo talitonu ai tau au lo talitonu ai sea wa sila fia Yesu wa mama o tau a fe melio Yesu fai ungonga ai leo o tau e leo o tau uma lapa ngala le ye mal rata fa ala le mal tangata tau fa valea le mal tangata tau holele tofu ya fa longa kupira a sole a le mulua o ia o se oli il me fia poko a le kau fai ku ia Yesu. Amen. Ia le fe meino wa umola mulu Yesu o vai la so me ona tango le o ia yona of o toita otu ia malato mafa wa le o tal suanga la so a wala to ilo le leo wa fire e Yesu Keriso ia te lato amu ia lato ia leli amu ia lato wa mulu Yesu o lato ba na ia fa pena o mama lato mama lo lato tofi fa tasi ma Yesu ile manu ia e fa ba amen e tato Manai na Manava ngal le fa piala la ela kulo ko fa finga luenga ya do ki se pu vai ke ia ko pule vai me wa la ko mala pa vai fu lo yo vai le ai mulu fa le nganga le wo ye tato te mine ole loto mawala ole fa amangal ia le vai fa ngofi ole anga malu ole lenga o ya praise ole malu e fatas tato te sauwhanga ile manuia e whavavau whatasi ma Yesu Keriso abene vi ia le atua wa ailo tatou tofi ne o tatou lea ne o tatou le maua le tofi whatasi ma Keriso wa umona tapena ina ile atua ma tatou ia le li ia le atua fe mai lo leo Yesu no fe atua lan tale le so wa le fe ko atia la kau ko Yesu ala kalkala mo ko le wa ima ailo wa tengo la to o tali swanga wo le pasa alu ya ta no ke ya la so fa lo ko fe me Yesu wa yoko ele silile au na ilona ele sili foi le wa awina mai ile iana lefe out. Wow, that's so powerful. That is a powerful statement. Afa ngofi mai Yesu ele silia ile na awina maya ele silia ile ona lefe out. Ni ele fe mai lo leo Yesu yo no so
ai pe o ko ai pe o ko ma onga mai o tau i lo lewa maua lo tau tofi fa tasi ma le ma lo tama a fai wo tau i lo ia me amu ia o tau pe au tau faia ia le alika a fai wo tau i lo ia mea mo tau fa a o mai atia amu ia o tau pe a o tau faia ia le ele ngā ole maka i manguia ele ngā ole whaalongolongo le upu le atuaia ia fai le upu le atua ia le ali Aleluia ia le ali o tatou manai ngā ole manava ngalunga ia le ali ia whamanuia tele le atua ia tau si o tatou ainga le vai ngale fiafi mai se niso le tatou ainga le ua pale me lungo le tatou nanga ia le li o tatou manai ngā ole manava ngalunga maua le loto le au auna maua le loto o tatou alii o Iesu Keriso manai o le manava ngalunga tatou toi fila ile so ata o long taimi masani salo le la nga ia tu tatou taulanga fiafi ia le ua sauni mai le sunga fa fe ngai ia fiu ia e fa au tatou au nanga le fiafi ia mai a foi le tatou taulanga fiafi ia ona awina tu le tatou savali o ambasa o le malo le tua ia ua saunia fo e ana pauna ni vaenga le fiafi ia fa manuia tele le tua so tatou ainga lofa mai le li fa atoa atula na upu ua tatou whaalongolongo le nea fiafi ia manuia tele whaasausauga le nea fiafi manuia fo i ngā luenga ma fuafuanga o tutoi o le nei po o te alofa tele mo o tau mai ata nei o lau tau auna Pastor Mike whaamanuia tele le tua soifua mai a manuia 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘𝚝